Il est l'heure, il est pas l'heure chez moi, il est pas l'heure chez moi. Vous savez que vous avez de l'avance sur moi. Moi, regardez en bas à gauche. Moi, il est 20, en bas à droite, 23h58. 1h. Qui est hype pour Solalune? La question du jour. Si vous êtes là, si vous êtes un minimum hype, je sais qu'il y a un petit peu des curieux aussi. Top, top, top. Ok, top à fond. Ok, ok. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Alors quand même, petit disclaimer. Attention d'appel à la VAR. Je ne suis pas un des plus gros clients de la musique de Solalune. Je préfère prévenir tout de suite. L'année dernière, on avait fait une écoute avec Ronan. Big up à Ronan, qui était venu pour un petit peu contrebalancer mes avis qui auraient pu être mauvais autour de Solalune. Et du coup, là, il est pas là ce soir. Mais c'est parce que je me suis aussi réconcilié avec la musique de Solalune. Je suis pas hyper client, mais là, j'y vais avec de bonnes intentions, c'est-à-dire l'intention de kiffer son album, de rentrer définitivement dans le train. En plus de ça, ça y est, c'est sorti. On a des feats qui me hype plutôt pas mal. Uzi, ça me hype parce que je suis trop curieux de voir comment ils ont fait ça. Le Rimka Soprano, Mama, le Jola Green. Ok, le Gizmo, très intéressant. Et l'UJPK qui arrive en avant-dernier son. Il y a de quoi me hype. Donc voilà, en plus la cover, elle est plutôt sympa. Vrai truc. Non, franchement, pas le mec le plus hype du monde. Peut-être un peu moins hype que vous. Mais j'ai envie d'écouter. Et je vais pas vous faire attendre plus longtemps. J'enfile le casque. Premier son, C11. C'est parti. Bonne écoute. On verra s'il y a une transition. C'était C11. C'est produit par Versa Drip. Donc Versa. Ok, plutôt pas mal. Plutôt pas mal. Ce que j'apprécie, c'est l'espèce de changement de flow qu'il y a entre le premier refrain et du coup son deuxième couplet. Il a réussi à me surprendre. Et c'est bon signe parce que... bon bah Solalune du coup c'est pas, comme je le dis, j'ai pas à dire ça tout le stream. On va dire ça que pour l'intro, mais c'est pas non plus un artiste que j'écoute au quotidien. Et donc il arrive à me surprendre, c'est plutôt bon signe. J'avoue qu'au début j'étais pas trop dans ça. Je trouvais la prod un peu mollassonne. Et son flow, bon c'est pas non plus celui que je préfère. Comment il reprend sa voix sur le refrain, je trouve pas le refrain non plus hyper efficace. Mais son deuxième couplet qui prend une voix complètement grave comme ça, je l'ai pas souvent entendu là-dessus. Ça m'a attrapé. Et la prod derrière qui repart direct, qui remonte crescendo derrière, qui redonne de la puissance au morceau. C'est validé. Donc de l'intro plutôt cool. Et non, on va pas skip les doubles singles. On va s'enclencher 30 secondes juste après. Pour ceux qui veulent ma réaction, elle est disponible sur YouTube. Vu que j'ai pas écouté les morceaux depuis, on va se les mettre comme ça si ça peut me donner une meilleure impression. Et ben on y va. Donc là on se lance 30 secondes. On va enchaîner directement avec Saïra, le premier feat de l'album avec Uzi. Et voilà, 30 secondes. Et après juste ensuite Saïra avec Uzi. C'est parti. Je les éteins et la lumière, ça marche, je m'endors avec le E allumé. J'aime voir les étoiles et les zéros alignés. C'est vrai que le son est un peu plat, franchement, même à la réécoute, je trouve ça plat. Il aurait dû mettre un autre son en deuxième. Motor, c'est plus efficace. Allez, Saïra fit Uzi directement. Mais en deuxième morceau, faut toujours mettre un son qui pète tout de suite, mais bon, bref. J'en mets le 9, abrège tous les jaloux. Sur ta chaîne en mytho, diamant. Et moi toujours à la règle, je déroge. De mon délire, je sais pas qui on est de mon délire. Je retrouve la maison que quand j'ai les poches pleines. Je me vois pas toute ma vie détaillée. J'ai rappé comme thème. Je retrouve la maison que quand j'ai les poches pleines. Je me vois pas toute ma vie détaillée. J'ai rappé comme thème. Ça, c'est bouillant là. Demain ça ira, fidèle à moi-même. J'arrive en fusée, je roule au ralenti. Vive la monnaie, fuck la country. On va le trajet, on s'amène quand c'est carré. Y'a pas de pareil, on fait une série d'yanclés toute la soirée. Ah bah j'ai ma mort, mais maintenant ça ira. Là, les gars, là, on parle. Là, on parle sur la lune. Ok, là, on parle. Ça, c'est du featuring inattendu qui fonctionne. Produit par Vexa et Dags, je suppose. Quel featuring, quel couplet incroyable de Uzi. Alors pareil, je suis pas un auditeur assidu de Uzi, même pas du tout. J'écoute pas du tout ce qui peut sortir. Rappeur dont je suis passé complètement à côté du succès. Quoi qu'il en soit, il est sur le projet et le featuring est vraiment très bon. Très bon couplet d'Uzi. Un peu moins fan de Suite Solalune, mais le refrain les vocalises sur le refrain de Solalune, c'est quelque chose. Solalune, il prend un parti avec sa voix aiguë. Mama. Qu'est-ce que ça part! C'est vraiment excellent. C'est la seule manière que j'aime bien de Solalune de rapper quasiment. Et là, elle le fait sur le feat. Et ça contrebalance un peu avec le côté nonchalant d'Uzi de rapper calmement, sans forcément trop faire de... Enfin, il divague pas, quoi. Lui, pour le coup, il y va
Petit plat du pied, sécurité, ça marche très très bien. Ça contrebalance avec, avec le côté un peu fou de Sol à Lune. Un featuring réussi, inattendu et qui fonctionne. Et j'espère que ça va être le cas avec les autres parce que autant de Jola Green, Sol à Lune, ça pouvait se retrouver. Honnêtement, on pouvait s'y attendre. Mais alors le reste, les Rimka, les Gizmo, les Soprano, les LuJPK, très curieux. Et là, Uzi, très curieux. Et au final, ça fonctionne. Donc je suis très très content de ce featuring. Et j'ai vu M. Le Maudit qui a dit ça sera un hit. On l'espère. On l'espère parce que franchement, bête de refrain, c'est le point fort du morceau. Et quand un refrain est bon, eh bien ça donne envie de relancer le morceau et de le propager. Donc let's go. Let's go sur la Lune Uzi, c'est validé. On passe à Motor, pareil, il est déjà sorti. Mon avis est disponible sur YouTube. Et après, on enchaînera que des inédits. C'est parti. T'avanceras pas si tu crois encore aux promesses. Je suis bien trop pauvre pour être honnête. Concentre-toi. Bon voilà, Motor. Je préfère ce morceau-là à 30 secondes quand c'était sorti. Maintenant, je trouve pas que ça casse non plus 3 pattes à un canard. C'est sympa, mais je pense que Sur la Lune peut faire mieux. On espère sur le 5ème morceau. Odéon, c'est maintenant tout de suite. On part que sur d'inédit la team. On vit, on meurt, Sco. Bienvenue dans le film d'horreur ski. J'aime quand le ciel s'emballe à la mort. Elle a des formes semblables à la lune. On se tient dans le creux de la main. Et moi j'ai pas besoin de ça. Et les feuilles qui tombent, et les heures qui comptent sur le volcano. J'ai le cœur qui fond. Et dans la vie j'galère, moi dans le vide j'calo. Dans le monde, ah ouais, j'pas dormi j'calo. Ok, bon, je vais pas être aussi enthousiaste que vous, malheureusement, la Team Zer, composée par Amin Farzi, pardon. Je vais essayer de faire bref parce qu'on doit écouter un deuxième album après, mais là, pour l'instant, depuis le début du projet, on est quand même sur quelque chose de très plat, je trouve. À part le feat avec Uzi, où on sent une folie dans la voix de Sol à Lune qui change un petit peu. Peut-être que c'est Uzi aussi qui ramène ça, mais Sol à Lune, il est trop... Enfin... Comment dire, j'ai l'impression qu'il est en pilotage automatique. Il fait ce qu'il sait faire. Autant ses perfs sont bonnes, et genre ça va, tu vois. Donc il sait ce qu'il sait faire. Il a toujours été fort là-dessus, donc on peut pas trop lui en vouloir. Par contre, ouais, au niveau des prods, je suis un petit peu déçu parce que ça manque d'idées. J'ai l'impression qu'on est là pour écouter... Enfin, je sais pas. Je sais pas comment expliquer, mais je pense que Sol à Lune mérite des prods un peu plus travaillé. Là, globalement, j'ai pas l'impression que le projet va dans un sens où ça risque de s'envoler, où on risque d'être surpris. Je sais pas. En soi, Odéon, c'est pas mauvais, tu vois. C'est franchement pas mauvais, ça s'écoute. Je pense que tu mets ça en fond dans une voiture, tu mets ça en fond pour travailler. C'est très très bien. Maintenant, est-ce que je vais relancer le morceau de moi-même Je suis pas sûr. Pourtant, j'aime bien Sol à Lune dessus, mais la chimie entre lui et son beatmaker, on a l'impression que c'est du pilotage automatique, quoi. C'est dommage parce qu'on n'a pas eu d'album depuis quasi 2 ans. L'Enfant de la Pluie, c'est sorti fin d'année, donc voilà, un petit 1 an et demi. Il y a eu le temps de travailler sur de nouvelles choses. Et bon, bah, pour l'instant, je m'y retrouve pas forcément. Mais ne soyons pas pessimistes, comme dit Sacha le GOAT. À le voir, il reste encore beaucoup de sons. Et c'est vrai. Donc passons à la suite. Isolé, 6ème morceau, c'est parti. Je suis prêt à imputer, genre là, tu vois. Une fois j'ai donné mon cœur, 5 à isolé. Elle me dit je suis dans sa tête, elle me dit je suis emprisonné. Et y'a celui que voient tes pupilles, et celui qu'elles verront jamais. J'ai poussé en plein zoo, très très loin des petits hameaux. Mais elles ont bilan du barreau, on sème le temps d'une garrot. L'autre soir je t'ai vu danser, t'as déjà vu un mec d'en bas. Je sais plus quoi penser, je remets, j'oublie, fantôme du passé. Ok. Je suis globalement d'accord avec vous le chat. Nous avons les mêmes goûts ce soir. Produit par Amin Beats. Amin Beats, évidemment. Le mec est on fire en ce moment. Bah écoutez, Isolé, il a fallu qu'on gueule un petit peu sur les prods un peu plates, un petit peu manque d'idées pour qu'ils ne sortent ce genre de prod sur Isolé, ce genre de performance. Et globalement, je suis d'accord avec vous dans le sens où il y a un petit ventre mou. Le deuxième couplet, manque d'interprétation. Ça aurait dû partir comme sur le premier couplet. Mais heureusement, le refrain est excellent. Sol à Lune a eu une top line de malade ce jour-là en studio. Et ça régale parce que pourquoi ?
Parce que le refrain est hyper efficace et il donne envie de danser et il donne envie de chanter avec lui et il donne envie de partir sur l'autoroute du soleil avec ce petit son et de se dire ok, là on part pour les vacances, on se met du Sol la Lune dans la gueule et on se régale. Vraiment pas mal, vraiment pas mal. En plus, c'est le morceau qui lance probablement le feat que j'attends le plus. Sol la Lune, Rimka Soprano, je suis trop curieux. On va pas attendre plus longtemps. Oh, Boomin. Oh. Elle est tombée sur nous en misère, j'ai dit à la mer que je me noyais sous terre. C'est la même. Je suis méfiant quand je repassais la bécane. Tout le temps je change la cime. Quand tu les fuis, les problèmes s'enracinent. Tout le temps j'abîme le spectre de mon âme. Les gars, c'est hyper efficace, hein. Rien à dire. On est sur un gros featuring, énorme featuring comme je l'entends en fait, quand les rappeurs s'amusent à mélanger leur voix. Produit par évidemment Boomin, vous l'avez entendu au début du morceau. Bon, la prod, c'est sûr c'est une loupe, y a pas à dire. Là-dessus ils ont rappelé le beatmaker le plus bankable on va dire. Au moins, ça part directement sur un hit. Quand t'entends ce tag maintenant, on est sûr et certain. Surtout quand on n'a pas l'habitude de l'entendre sur des projets sur la Lune. Fallait s'attendre à ce genre de prod. Maintenant, Soprano, il entre sur le morceau plutôt sympa. Et surtout le featuring, hein. Ce mélange entre Sol la Lune, Rimka, Soprano, ça marche très très bien. Très gros couplet de Rimka. De toute façon, j'adore Rimka maintenant, ça y est. Je suis trop impatient d'écouter son prochain long projet parce qu'il sort plein d'EP, mais j'aimerais bien qu'il l'entende sur un long projet maintenant, voir s'il a encore cette capacité à sortir un très bon 15 titres. Parce que tous ses EP sont très bons, donc c'est très lourd. Et Sol la Lune qui repart sur un petit flow pilotage automatique sur le couplet, mais moi je n'en demande pas plus. Honnêtement, là, il fournit un très bon refrain. Ça sonne un peu hit. On a eu Isolé avant, on a ça qui s'enchaîne dans le séquencing, ce qui est plutôt cohérent. Maintenant, oui. On a eu un petit peu de morceaux efficaces. Il s'agirait de changer de registre. On est quasiment à la moitié de l'album. Mais de toute façon, il y a le feat avec Jola Green, il y a le feat avec Gizmo Carré. Donc je pense qu'on va avoir un petit peu de rap. J'espère en tout cas. Parce que pour l'instant, ça chante beaucoup. Ça chantonne, ça miaule. Mais ça rappe pas des masses. Mais bon, tant que les morceaux sont bons, j'ai envie de te dire. On va pas se plaindre. Et c'est le cas de tout le temps. Très très bon featuring. Uzi, très bon featuring. Rimka Soprano, très bon featuring. J'espère qu'on va rester dans cette lancée-là. On repart sur du solo. 8ème morceau, STDM. C'est parti. Pas sous la pluie sans moi, ça fait plusieurs mois que tout me prend la tête. Pas sous la pluie sans moi, pour l'offre sans moi, j'ai rien sous, j'ai la gueule. Je m'en fous de lui, des gens, du sens du vent, de qui la vend, de qui m'envie. Il me faut la gomme, je joue pour la gagne. Il sniffe à canne, la koyaka. Je vois, je suis dans le noir. Tout me paraît plus clair maintenant. Pourquoi moi qui veux nous sauver? Il y a de l'idée sur ce morceau. Il y a... Oh! Non, ok, c'est juste la fin du morceau. STDM, produit par That's One Boy. Très curieux ce son, parce que déjà, il met un peu de temps à se lancer. 31 secondes tout pile, bizarre. C'est ce qu'il faut pour faire un stream. Je pose ça là. En tout cas, belle entrée de morceau. Et en fait, le morceau m'a fait me remettre en question, m'a fait poser des questions, parce que tout le morceau, je me suis demandé, mais qu'est-ce que j'écoute là? Qu'est-ce que j'écoute? Parce que on a... Genre vraiment, pour le coup, j'ai pas l'habitude d'entendre des morceaux comme ça. C'est assez planant comme mood. J'ai bien aimé le refrain. J'ai bien aimé le petit vibrato sur la voix qui donne ce truc assez bizarre à l'oreille. C'est particulier, mais ça marche très très bien avec la musique de Sol la Lune. Et la prod qui évolue aussi en fonction des refrains, des couplets. Je trouve ça cool. C'est sûr que ça révolutionne pas le rap. Mais ça donne un bon morceau qui change un peu de mood. On était dans un mood très ensoleillé, là on repart un peu dans un mood un peu obscur. En plus, le prochain morceau s'appelle Bendo toute la nuit, en plus en feat avec Jola Green. Donc peut-être qu'il sert aussi à se lancer un nouveau mood et à se lancer particulièrement ce morceau, comme on a Isolé qui a lancé le morceau tout le temps avec Rimka et Sopra. Ce qui est quand même plutôt cool si on a un séquencing comme ça où chaque morceau lance un mood. Par exemple, ensuite on a un solo et on a un feat, c'est celui avec Gizmo. Donc on va voir. Red Bull terminé, on peut repartir. 9ème morceau, Bendo toute la nuit, Sol la Lune, Jola Green 23, c'est parti.
Et si ça part, je pourrais plus m'arrêter. Elle avait 2 ailes sous son train, tu m'arrêtais. Je suis parti parce qu'il y a plus rien ici. T'es grave, pisse, pourquoi tu fais le tueur ici? Goyard, dollar, homard, zonard, dommage collatéral. J'écoute leur truc, c'est des lol. J'monte pas dans le train qui déraille. Si je meurs, faut que je les emballe. Comme j'y suis. Pourquoi il a un cheveu sur la langue? Faut que je les emballe. Alors moi y'en a beaucoup qui me fait du mal. Ils voudraient me voir back in the trap. Parce que je trappe comme un crack. C'est que tous les jours j'ai pris pour mon putain de gain. Et que ce soir je suis pas à la maison. Je suis dans le bendo toute la nuit. Nuage de fumée dans le bolide. L'homme dit tant mieux s'il y a un truc dans le tiroir. Ok, c'est très lourd. C'est très lourd, mais j'ai une take. Ok. Solalune, Jola Green, très lourd. Je respecterai toujours Jola Green, qui j'ai l'impression à chaque fois qu'il est sur un album, vole l'intérêt du morceau. Genre, j'ai préféré l'entrée de Solalune. Je trouve son couplet trop fort à Solalune. Mais j'ai préféré le refrain de Jola Green. Je trouve pas Solalune hyper efficace sur le refrain. Je trouve Jola Green beaucoup plus fort. Et Jola Green se fait pas éteindre par Solalune, mais j'ai préféré la performance de Solalune à Jola Green. Mais Jola Green, il vole encore le lead dans le sens où, il lâche vraiment des vrais perfs. Le refrain hyper efficace dessus. Par contre, je comprends pas pourquoi il zozote. Pourquoi il a fait son Jean-Claude là sur le début du refrain. On a l'impression qu'il, je sais pas, qu'il part avec la langue. C'est assez particulier comme entrée pour un refrain, mais en tout cas, c'est efficace. Et ça pose curiosité. Qui c'est qui a produit ça? La prod aussi très très cool. Produit par Versailles, Guapo du Soleil. Belle performance des deux rappeurs. Pour l'instant, tous les featuring sont réussis. Chaque artiste invité en featuring a réussi sa performance. Donc ça me fait très plaisir pour Solalune. Et en vrai, je suis content parce qu'on passe un peu par toutes les émotions dans cet album. Au début, on se plaignait que c'était un peu plat. Là, j'ai l'impression que ça commence un peu à prendre de la puissance. En plus, Solalune a rappé, les gars. Il lâche une vraie performance de rap sur son entrée. Donc, pas de quoi se plaindre pour l'instant sur ce milieu, début de fin d'album. Prochain morceau, Albator 2. J'ai pas la ref du Albator 1. Donc, découvrons. Et dites-moi si ça a une... je compte sur les fans de Solalune du chat, là. Allez, c'est parti. Une guitare électrique native, ça régale, là. Ça m'intéresse plus que les guitares sèches basiques ensoleillées, là. Formation du terrain, j'ai le 11 sur le terrain. Poison, je suis un son lent comme Soukia. Il faisait le fou, il repart les jambes la queue. Quand tu tombes, qui a moins que quand ça skie. Oh là là, pas nous. Je vis et je meurs comme un loup. Entre nous, y'a comme un monde. Plus de souvenirs dans les flammes. C'est so, il le savent. Le petit, c'est du saut dans le casque. Ils me repassent que je suis de ceux qui disent qu'à nulle part où il est interdit de rêver. Après la tempête, y'a le sun qui suit. Sur le terrain, la case était là-bas qui fuit. Je cours tous les jours, je raconte tout. Ok. En vrai, je suis un peu déçu qu'il utilise pas plus la guitare électrique au début du morceau. Du coup, elle sert un peu à rien. Je trouve la guitare. Produit par Versa. En vrai, un bon morceau, mais je trouve que ça sonne encore un petit peu trop pilotage automatique. Cette structure où on a un premier couplet, voix aiguë. Ça chantonne, ensuite deuxième couplet, voix grave un peu plus rappée où ça repose le morceau. C'est une structure qu'il a déjà fait au début de l'album, quoi. Et après ça repart sur le refrain. En vrai, très bon sur les refrains, rien à dire sur la lune là-dessus, il maîtrise son truc, même si c'est globalement à peu près la même recette de lancement. Et bon, bah, il a son truc qui fait très très plaisir à sa communauté de l'entendre là-dessus. Mais je sais pas, ça manque de folie. En fait, il manque de folie. Pourtant, un artiste comme Solalune qui a son propre univers et tout, il devrait exploiter encore plus ce truc un peu ovni, déjà de par sa voix et de par l'image qu'on lui a collée depuis ses 2 derniers projets. Mais je sais pas, la guitare électrique, pourquoi il l'a pas utilisé un peu plus sur le refrain? Pourquoi il l'a pas utilisé à la fin du morceau pour faire un petit saut de guitare? Je sais pas. Malheureusement, ça veut pas décoller. Il a pas envie d'aller chercher quelque chose de plus puissant dans les prods. On reste sur quelque chose de plutôt simpliste par rapport à ce qu'on peut entendre de ce qui se fait ailleurs. Ça a l'air d'être la DA du projet. C'est pas un mauvais morceau, j'ai bien aimé, mais bon. Passons à la suite, full piège, Solalune Gizmo. Là, je suis très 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 curieux. Connexion auquel je ne m'attendais pas du tout. C'est parti. Elle stressée, pressée, d'ouf Dalida. Et bam, j'ai fait le tour de tout Ripa. Jeune pirate que convois-tu? La guerre commence, tu combats déjà plus.
Si tu te lèves à l'heure de graille, t'es déjà cuit. Full piège dans le square, donc je cherche Elle mon pour cœur Mégane, et celle-là. chasse ma chance. Tes mains en bas, comment c'est sale, c'est cruel. Des reflets de THC dans les prunelles. Et ça va très vite du kilo à la tonne. Il s'en prend une dans la pastèque parce qu'il a croqué dans la pomme. C'est moi, je viscère, je l'aimais bien, même les pigeons. Même moi, je trouve que je suis bizarre, un renard ou un bison. Full piège dans le square, donc je cherche mon cœur et chasse ma chance. Oh, la boucle de guitare, elle est exceptionnelle, hein. De toute façon, il m'avait déjà attrapé rien qu'avec la boucle, hein. Franchement, très très chaud, très grosse prod. Merci Versa. Je critique un petit peu depuis le début, mais il y a quand même des belles pépites. Et cette prod en fait partie. Très bon featuring, franchement. Bravo Solalune d'avoir tiré le meilleur des invités. Gizmo qui fait une entrée magnifique avec un Solalune qui le lance extrêmement bien. Sur le couplet de Gizmo, on a Solalune qui fait quelques adlibs, qui habille le morceau avec sa voix. Et ça fait plaisir de voir une alchimie comme ça. Très gros couplet de Gizmo, ça rappe très très bien. Franchement, j'avais peur de ce feat parce que je me suis dit, waouh, deux univers qui ne se ressemblent pas du tout. Et pourtant, ça fonctionne très très bien. Et ça fait plaisir d'entendre Gizmo comme ça. C'est vrai qu'on le voit rarement, il faut dire la vérité. Gizmo, c'est un rappeur qu'on voit très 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 rarement invité sur des featuring. Et pourtant, ça a fait depuis qu'il l'a, vraiment depuis. Et qui reviennent un petit peu sur le devant de la scène, entre guillemets, ou du moins, en vrai de vrai, il y a peut-être des gens qui vont découvrir Gizmo avec ce featuring, genre, parce que Solalune, c'est un artiste qui est écouté beaucoup par la nouvelle génération d'auditeurs, qui se bute qu'à des rappeurs underground en mode ouais, moi j'écoute pas les anciens, machin, j'écoute que la nouvelle génération. Il y a forcément un mec qui connaît pas Gizmo qui va écouter ce morceau-là, tu vois, grâce à Solalune. C'est statistique. C'est des stats, sucre. C'est des stats. Solalune a plus d'auditeurs que Gizmo. Donc logiquement, il y a des mecs qui vont découvrir Gizmo grâce à Solalune. Ou alors ils ont juste entendu parler de Gizmo, tu vois. Bref, mais en tout cas, très gros couplet de Gizmo. Bon lancement de Solalune. Le refrain est hyper efficace. Ce monde est terriblement cruel. Gizmo a raison. Et très bon morceau. Je suis content parce qu'à chaque fois que je me plains d'un morceau, le morceau d'après il tue. Donc ça fait une bonne balance, je trouve, sur l'intégralité du projet. Eh, 12e son, Journal, c'est parti. Au début, je croyais que c'était 1730 de J9. Marquant comme mon premier pas des riches, t'as 120 ans, tu le vends toujours, c'est quoi le délire? Soukiski, c'est moi le déluge, et je sais qu'on les dérange. Tu rappelles, y'avait des dinosaures, c'est qui sera le plus méchant? Dehors c'est chaud, t'as vu le sang. Je connais le sol de toi, je suis sur le kiff, j'arrête le temps. Pété gay quand ça chauffe, qui a drame, pourtant smile ici, y'a tout le monde qui l'a. J'ai des projets gros comme le dos de Mila, le Graal gratte à 1000, le pas d'être à Milan. Encore de la guitare électrique. C'était Journal. Ce Solalune ne peut pas s'empêcher de miauler. Même quand il rappe sans autotune, il est obligé de faire des vocalises autotunées à la fin. Produit par Versa, Dax et Dacta. Pardon. Bon, en vrai, on va faire vite sur ce son-là. Parce que j'ai pas grand-chose à dire en soi. De ce que j'ai pu lire dans le chat, c'est un peu un morceau à l'ancienne. Vu que je suis complètement à l'ouest sur la discographie de Solalune, je pourrais pas trop vous aiguiller là-dessus. Merci au chat d'être là pour avoir des avis pertinents dessus. Bon, en vrai, moi de mon côté, en tant que pur auditeur qui découvre à chaque fois la musique de Solalune, à chaque fois qu'on l'écoute en stream, le morceau m'a pas plus choqué que ça. Plutôt curieux de l'entendre sur des morceaux non autotunés où juste sa performance est censée relever le niveau. Ok, c'est vraiment ok tiers. C'est pas mauvais, mais je relancerai jamais quoi. Voilà, en gros, dans l'idée. Allez, 13e son, nouveau produit. On va faire ça vite. Nouveau produit, du coup, titre éponyme. Donc là, normalement, ça doit envoyer du steak. Nouveau produit tombé du camion, pas me faire voir dans l'œil du matin. J'ai connu les jugements avant Ikea. Demain on va témoin, je voulais bien faire tellement que le bon Dieu en témoigne. Ça s'est vidé comme la batterie, à la fin je retournerai au QG. Que le bon Dieu m'en témoigne. J'ai le sourire aux lèvres, surtout quand on témoigne. C'est touchant, non? Nouveau produit, c'est quoi le nouveau produit? C'est son gamin. Donc si j'ai bien compris, il est devenu daron, non? C'est ça? Bon, je vais pas vous mentir, mon casque a encore déconné. Hein. Donc j'ai entendu... Je me suis un peu plus concentré sur les paroles, du coup. Donc let's go, hein. Let's go. Zaki a eu un enfant pas sur la lune. Ok, je pense que c'est une image, tu penses? Bon, en tout cas, c'est touchant.
Ça repose un petit peu pour la fin de l'album. Il reste plus que 2 titres. Donc ça sonne un petit peu interlude. Ah, il paraît ses amis, mais lui on sait pas. Ok. Bon bah, autant pour moi la team. Hein. Quand je vous dis mon casque qui buguait, je suis concentré sur le fait qu'il disait qu'il y avait eu des enfants. Bon bah, en tout cas, toutes mes félicitations au nouveau papa, tel qu'il soit-il. Allez. 14e son, Luc Besson feat. JPK. L'on des paillettes et fantasmes. J'ai grandi les pieds dans le béton. Je sais qu'à nous voit la planète en face. En ce moment je suis tendu, il me faut cacher pas l'eau. Notre avenir n'est pas rose. Cherche l'or comme Esteban et Tao. Je me sens partir mais j'augmente la dose. Ok ma belle, je te relance, j'ai l'argent au tel. Je peux pas rentrer à paix. Je conduis comme dans Taxi 4. Je nique la grand-mère à Luc Besson. Je nique la grand-mère à Luc Besson. Je refais ma vie, c'était bresson. Ok ma belle, je te relance, j'ai l'argent au tel. Je peux pas rentrer à paix. Sola Lune, JPK, Luc Besson, je conduis comme dans Taxi 4. Nique la grand-mère à Luc Besson. Sola Lune qui reprend Nique la grand-mère à Luc Besson en passe-passe. Fallait y penser. Produit par Marty Bogo. Alors bon, pour ceux qui savent pas pourquoi ils insultent Luc Besson. Luc Besson, du coup, c'est un réalisateur. Et Luc Besson, il est accusé de V-word. Voilà, je sais pas si je peux le dire, mais en tout cas, vous avez compris. Donc, voilà, c'est totalement gratuit. Bon, par contre, lui donner un titre, ils auraient pu écrire autre chose que Luc Besson, genre. On a l'impression qu'il lui rend hommage. Heureusement, on écoute le son. Il aura su sa grand-mère, c'est mérité. Et juste pour parler du son, bah écoutez, passe-passe réussi. Apparemment, c'est pas le premier feat entre Sola Lune et le JPK. Bon, bah voilà, hein, je sais pas ce que c'était l'autre, honnêtement. Comme ça, de tête. En tout cas, là, le passe-passe est vraiment réussi. Belle alchimie entre les deux rappeurs. On est quand même sur un son un peu plus ensoleillé. Bon, bref, ça se passe. C'est plutôt bien. Ça lance bien le dernier morceau. Et mettons-le nous tout de suite parce qu'on a que Kra qui arrive juste après. Et il faut qu'on s'enchaîne cette soirée. Donc 15e morceau, Le Masque, c'est parti. Chico attend sa chance à l'arrêt de bus. Il y en a qui piquent comme les méduses. Il faut des sous à mort. À l'époque déjà on était maudits. J'ai fait mon chemin, ils agissent comme des freins. Peut-être parce qu'ils veulent pas que j'avance. Les sirènes chantent et moi le soir je dors. Mais bonheur la chance mais c'est encore non. Et c'est comme ça que se clôture nouveau produit, le nouveau projet de Sola Lune, produit par Ravi et Tat. One Boy, désolé à tous ceux qui ont eu la pub les gars, mais vous pourrez aller le réécouter de votre côté, c'est pas grave. Bref, Le Masque, ça clôture parfaitement le projet, je trouve. Très bonne intro, évidemment, il est sur son terrain. Moi, quand je pense à Sola Lune, je pense exactement à ce genre de morceau. Et il a été globalement sur ce morceau-là, en tout cas, il a pas manqué d'idées. Très bonne top line, très bon refrain, très bon couplet. Et ça clôture très bien ce projet qui, au final, sur un 15 titres, je trouve que on est sur quelque chose de plutôt linéaire. Et de... attention, c'est pas une reproche, mais dans le sens où ça s'écoute très très bien. Et on n'a pas vraiment de morceaux qui viennent casser l'album. Globalement, tu mets ça en fond, ça s'écoute parfaitement. Tu mets ça en voiture, ça te fait un bon trajet. Maintenant, si je devais mettre une note, je pense que je partirais, bon, partons du principe qu'on est sur Music Board, un 3,5 étoiles, dans le sens où c'est un bon projet. Je m'attendais pas à grand chose, mais je m'attendais peut-être à un petit peu mieux, parce que pour ceux qui se souviennent, on avait écouté numéro 11, bon c'était qu'un 5 titres, mais vraiment numéro 11 m'avait choqué à mort. Et là, il n'y a pas vraiment de morceaux qui me choquent. Globalement, on est sur des bons morceaux, mais ça va pas plus loin en fait. Les feats par contre sont vraiment trop lourds. Les 5 feats sont très très bons. Très bonne alchimie alors que vraiment c'est quasiment que des feats auxquels je m'attendais pas du tout. Surtout le Uzi excellent. Gizmo vraiment très bon. Pareil le Rimka Soprano moi j'ai adoré. Ce qui est des solos, il y a autant de bons solos que de solos où je retournerai pas dessus. Donc globalement on est sur un album qui est dans le registre de Sola Lune. Je pense qu'il va plaire à sa communauté. Maintenant, pour un nouvel auditeur, je suis pas sûr qu'un mec qui aimait pas Sola Lune, mais genre qui était vraiment fermé à sa musique, qui va écouter l'album, il va se dire ah ouais, là, il m'a conquis.
Je pense pas. Je pense que globalement, Sur la Lune, c'est pas avec ce projet-là qui va convaincre une nouvelle communauté d'auditeurs parce qu'on est quand même juste sur un plat du pied sécurité de Sur la Lune, quoi. Que ce soit dans les prods, dans les performances. Bon, bah. Voilà, quoi. Ça manque peut-être un peu de folie. Voilà, dans l'idée, c'est l'album manquerait peut-être un peu de folie. Mais j'ai pas passé un mauvais moment. Donc en soi, c'est déjà une victoire pour moi qui, au début, franchement, avant le stream avec Ronan, sur la Lune, j'avais vraiment du mal à écouter quoi que ce soit. Et maintenant, je m'y suis fait et je passe des bons moments en votre compagnie et en écoutant sur la Lune, même si c'est pas l'artiste que je vais le plus réécouter de ma vie cette année. Voilà pour l'album de Sur la Lune. Pour ceux qui regardent la rediff, abonnez-vous. Et voilà, la bise à ceux qui sont sur YouTube.